ja kärtsin . Sa võistlete , siis nagu hakkas rasvas ka vaikselt . Hea , et ma ringiga ei saanud sealt . Kurat , see oli ikka mega buss . Kurat , trio järel või lõpetad , on päris hea tunne . Valgus pidi vaatama , et kas sa suudad vaata nii-öelda , et sa saad mingi võimaluse või mitte . Peaaegu , aga jah , ei saanud nii tahetada .